Sa CCTV footage na ini, nahagop ang nangyaring pambubudol sa sarong motor shop sa barangay San Rafael, Lagonoy, Camarines Sur. Sa CCTV footage kang establishmento, mahihiling ang ginibong panlalansi kan sospek sa tindera, kan magsagin ining mabakaling pintura para sa motorsiklo. Pasado alas 2:25 nin hapon kan nakaging Oktubre 10 kan mangyari ang insidente. Kung sain mahihiling sa CCTV kan maitaw na kan tindera ang spray paint sa lalaki. Subuot nagtaram ini na bako ito ang brand na hanap niya, asin sabay na hinagad ang binayad kan sospek na 500 pesos. Matapos maitaw kan tindera ang kwarta, mahihiling man ang paglaog kan sospek kan 500 pesos sa tuong bulsa kaini. Asin kanday nakahiling ang tindera, sa kaman ini nagkuan ng 20 pesos sa walang bulsa. Sabay sabi sa tindera na 20 pesos na ang naitaw sa iya. Matapos maitaw kan tindera ang 500 pesos, marikas ining nagali sa daima arama na direksyon. Sigun kay Police Corporal Maria Magdalena Pucacao, Assistant Community Relation kan Lagonoy Municipal Police Station, nagpapadagos pa ang pigigibo nindang investigasyon sa pangyayari. Tanganing mabisto ang sospek asin masangatan ning kasong swindling. Sinabi pa ni Pucacao, makalihis nin 4 na oras tsaka nai-report sa saindang hepatura ang insidente. Kaya day naman ninda nasusog ang sospek. Sabi po ng biktima, ang dialect po ng lalaki yun is Bicolano po siya, Bicol. Kaya siguro po ma'am, bako ma'am po siyang taga-Indi na bigla na lang po nag-Indi sa Lagonoy, tanga ni makapagbiktima. Kaya po, ganyan po, mi po, na bako po itong taga-Indi itong lalaki niya. Diba? Siyempre po, baga kami mga sa PNP po, halos balistado mo dito. Hindi po ang mga taga-Indi po sa Lagonoy. Dahilan kay ni nagpagirumdum sa liwatan otoridad lalo na sa mga tagsadiri ning establishmento de negosyo na pirming maging rikmat asin alerto nga ning maiwasan ang siring na insidente. Igahagad ni po maging maingat po sinda sa mga nakatransaksyon po ninda. Saka po kung may man po sinda, may customer po sinda, dapat po sinda alerto po sinda sa mga transaksyon, kung nakapagbigay na ba sila ng item, nakabigay na rin po sila ng pera, dapat po alam po nila yun para kung kulibaton man sinda na sala so tinaunin ninda, at least aram ninda sa diri ninda na totoo itong tinaunin ninda na tama sa tinaunin naman sa customer ninda. Saka po kung may CCTV man po sinda talaga, kung po pwede, mag-review po sinda ng CCTV, iyawan po sa ng customer. Tanganin niya po sabi nga ni magkabalog-bagi so sa ng customer. Tanganin niya po sinda maloko. Kasi nga ni po mayo pong maluloko kung mayo pong nagpapaloko. Dahil ang kansiring na insidente, ang PNP Lagonoy sa liwat na mabisita sa mga establishmento di negosyo para magtaon ng safety and crime prevention tips. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.